Tebu Tsüngrem Yihova, Mejiar Yisu Khrista, tanü temeshi, tenüngsanga iba cake lapoker. Asenok ajak, senzüma lia, ni lai ka zünger, sarasademtsü, sarasadem sür külen, asenok ajak yagi, menden nung menera, tanüngba süngdongjibo tenzüka aotsü ta südi. Pelateba, kechiyong ne tesangwa arua lir, aser Kibuba sentsüwangshi ne madak atokogo. Tsüngrem moajanga, asenok tesenteper ajak moajangma, asenok ajak temulungjang nung sarasadema tadang ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ozü tsürabur tetsübu nungi, nai onok dang junga, meima, ketasena lia arogo. Putu sa putu, na ozü jenokdak. Tanü Kibuba, iba anogo, na yangluba anogo tulu nung, iba Waromung litsü nung, sengküm meshitettsüsa, onok ajak na maongka moatsüba atema kanga pelar. Kibuba, iba Waromung asüngdang yim, kecha südanga, yimpa maoba, ne taochi kübok, nai kümzüka aniogo. Tanü, iba sengküm, kangasa onoki nüngdaka lia, yimti jungshi, putu züngai, temoatsü nung len aniangi ta, onok ajak tenüng nung ne lai temoatsü meshia, leniba asüngdang sarasademer, nai kodang nunger yamaji dang sang. Amen. Asenok ajak yir, menden nung mendi. Onger anati anir külen, yimsüsür tajungtem, aser ano lokti balala nungi tejaokertem, aser iba dak alaka, iba sengküm yanglutsür kiburi anir tejaoker kuinaka iba sentong nung aita lir, nenok ajak pela shishia agizüker, ajak dangi küm tasen salem den, Yisu temeim salem benaruba tamasa lemsateper. Ajak temulung janung sarasadema menatadang, asenok den tenaliba Reverend Sandy Yanger, Alongkima Baptist Church, pa dang iba mic agi aruagi sarasademtsü asüngdanger. Temeshi kodaker takoksang taküm Tsüngrem, iba anogo, koba anogo ka nung, nai onok ajunga aruba ajak nung, Kibuba nai len aniogo. Irui pongba, lendong timtem, tsükdak radak kecha makai, nüngdakbatem, aser maparen ajak tiptema inyaka arua, iba sengküm kanga dang tebur junga, nai renemtettsü nung, Kibuba onok ajak külemi, Waromung yimti, sengküm shibang nung, jungli-onger, mongsen-onger yanir, yimten yimsüsürtem, arogo nung sanüker yanir, lokti tentet balala, ana aser talang nungi, külemi yangi atenshia. Moajang ta sarasademtsür, Kibuba Tsüngrem, ochiba sengküm, aser temeshiba sengküm, kecha kia anokshitsü makokba sengküm, ne o nung ashiba ama, iba sengküm ajanga aiter tukurtem ajak temulungjang nung tepela tesünep ngua jajatsü, iba ita taochi tashi teyari leniba meshia sarasademer nai mulungba madangsang. Amen. Tang tepela aser tayongzükba shilem agitsü asoshi, Mister Yimli Toshi, aser tanabuba nung Village Council Waromung melentepa arua agi mapang agitsü asoshi mapang agütsür. Temeim sentong lenir, teti akümtsüba aliba Waromung punger aser yimten yimsüsür council chairman anir, arogo balala nungi pastor anir, Waromung senso balala nungi metemertem, züngapur ana aser talang nungi shirnoksa arogo nenok ajak dang kanga pelar aser küm tasen salem abener. Iba mapa tenzükba mapang nung, tanü tashi mistri teyari teper, shinga yiru nipong masü. Anungji tamasa Tsüngrem nung tenüng asangar. Aser Waromung yimten i ozü yimti jungshi putu zünga nem, iba Waromung litsü sengküm yanglutsüsa mela nung kanga dang pelar. Ni lanua nungi ozü tasuli Waromung sengküm shi nung langabo inyaktsü ta bilema liasü. Aser mimlaba züngapur ajurur külemi longjemer iba sengküm yanglutsüba maongka agütsü nung zünga dang kangasa pelar ni. Otsüla obulai aser tsüraburi shia aruba ama, asen yimji asenok kidang yanglutsü, asenok kidang raksatsü. Talisa lanur dang shiner arungma, asenok ajak taka amteper, asenok tasuli külemi yanglutsüdi arung. Hei, Waromung yimti changartem, kinja changar, isangla tiyanglu Tsüngrem nela, janget, ali aküm, rongsen, shisai, temang peria moaigo. Iba temoai isena chiba merango. Tezü 2024 beningla isa temang teket emteper, abachangar aniti tepetir tasür temang na isa yanglusür ni ta ayongzüker. Na temang na ya pelar. Council-i küm tasen salem metetdaktsü. Ashiama, iba sentong agitsü ajurutsü onok Waromung Council ya kecha yimla maliasü. Saka Tsüngremi mapang tajung ka, sentong tajung ka, bener arutsü koni ta Tsüngrem tenüng tamasa asangar. Taji, tanü sentong nung aliba ama, tepela, yo, tai ken, yimliba, nangmenjen dangu yonglibo, tarbo, ta sar. Yutsü pelaba, noko, ja, tali sana baka melika, jaba nga mapa nala tatener dango, yanga dango, mesayetro. Dango Tsüngrem na, nang ya. Mentembuba, temeshi onger ana, jungli aser mungsen onger. Council chairman-i anir, yimsüsür tajungtem. Arogo asümbongla nungi sanükertem aser otirtem, kishikina nungi aser bendanglen balala nungi, anükabangtem, amulatem, alima lenirtem aser yangi tanü iba temeshi sengküm lapokba sentong nung atentsü kuinaka arogo, nenok ajak dangi yimti jungshi putu zünga ajanga küm tasen salem den pela kizükba ibaji tamasa lemsateper. Sengküm yanglutsü asoshi kü nem züngabur tushibai onok züngabur dang jembitepa liasü aser pai onok dang asüngdangbaji senotsü aser tanga asa lendong ajakji pai asütsü saka tenüngjibo asenok züngar tenüng asütsü ta onok dang asüngdanga lidang onok kanga dang oksa iba den kanga dang pela liasü aser ibaji kechi mapa inyaktsü aser pei tasoli asoshi aser yim asoshi mapa tajung kobo inyaktsü ta onoki jembitepa alidang, tezüsa onoki iba litsü sengküm yanglutsü onoki mulungtet, aser ibaji onoki council chairman aser yimsüsür tajungtem, Patibangmi aser yimdak aliba senso tajungtem den jembitepa parnoki iba temelaba angudang onok kanga dang pelatepa aser Tsüngrem tenüngsanga iba sengküm yanglutsü onoki tenzük. Iba mapa inyaktsü asoshi zünga rongnung tetsür tebur aser külem metemertem aika liaka, iba ya mapa ya lokti inyakba mapa masü asenok iba mapa yabo mungi nisung yanger yangbonger tajung temi asa lendongba, asa lendong akaba nisung ya inyaktsü asenok yangi tushibai item ajakji aja ayanga mapang tatsü sengkang nung iba sengküm aser noksatem tapu balala tetezü akaba tena rilemtetogo. Züngartemi kecha takütsütsü malia saka züngar tenüng nung tushiba dang koba mapa tajung inyakogo, iba ya züngar mulung züngnung teti zülua alitsü, aser iba ya tepela ya kodanga mamatsü ta züngar tenüng nung tushiba dang pelaba lemsateper. Iba ya asenok ajak asoshi tepelatsü aser tarutsü nung iba ya nokpurtem ajak asoshi tayongzükba ta bilemer. Ano mapa nung, Rongsenlemba Yimsung. Tasembuba nung, Arino Amri. Pezübuba nung, December. Mister Yimli Tushi, pa nem tepelaba tila ka kilem satemra nungji na kanarutsü mepishir. Mulung nem zülu nung iba mai zülua lir. Iba maitsü zülumen agi war saja metem ainba sangpang, Yimli Tushi Lemtur, Waromung pai rali walir watsüsa, Waromung litsü nung akümdaket sengküm ka meren merena nokdaktetba asoshi, külem züngartemi pelaba mulung nem o lemsateper. Shilem agir ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak maneni moajangma. Sentongtem ajak tembang aru nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Asenok den tenaliba Mister Sendi, Pastor, this Waromung Compound Baptist Church, pai sarasademer külen, ano koba iba sengküm yanglur kiburi, tanü asenok tesentepertem atema chiyongtsü renemja lir. Ajaki ibaji pela shishia agizüka iba nung shilem agitsü asoshi mepishir, aser iba chiyongtsü atema tenüngsang agüja sarasademtsü, yangi asenok den tenaliba Miss Alemla, Associate Pastor Women, Alongkima Baptist Church, la dang asüngdanga atar, tang sanüker nem mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Temeshi tematiba takoksang Kibuba taküm Tsüngrem, küm tasen ka tenzükba mapang ajuda iba litsü sengküm kanga dang nüngdaka aliba lapoktsüsa, meshitettsüsa, nai mapang tajung bener arutsüba asoshi, onoki nenem tenüngsang konang tulushi ajak agütsüra. Ya nai inyakba mapa ta onoki meteter, aser item ajak asoshi na sentsüwangshidaktsüra. Iba sentong onoki sarasadema ataba mapang tajung nung kecha tenok tangba makaidang shilem agir ajak nai amshia Kibuba iba takok nung ani nung onoki nenem tenüngsang agütsüra. Shir putu züngai Kibuba Tsüngrem mapa tajung inyakogo. Tanü nungi tenzüker ano iba yimti nüburtem asoshi, aser iba yimti asoshi, Kibuba mapa tajung achizüka inyakertem nai jenti adokdakjang ni ta ne tenzükeri iba taochija meshirago. Iba den külemi alima shi nung tashi aitsü asoshi, lemsatepaji ajemdang onok temang shi den tapesüdakjang. Onoki kela chinger tazüng yutsütsü saka takar Tsüngremi iba aoso teti moshia dang temoatsü lidakjangma. Iba chiyungtsü tajung asoshi, Kibuba nem tenüngsang agüja, ano shirnoki iba temoatsü onok nem mulung süa lemsateper, parnok taküm kibong lokti ajak nung ne temoatsü ano maneni lidakjang ta tenüngsang agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Oh. Nalage. Pastor ba nang request o dibi. Pa YouTube channel o ya ba nang dai. Tangok kang ba tangok ro. Share jang nang ma pia ka upload jang. Yang nang wa repeat jang ai. Ba dang wa ro. Ao, tang ya Samir shi. Program anaba temang sentong aruang ma wabaji pelar de. Imji yongshi yanga de ba yo he. Imji yongshi zi he. Zimba jang zi. No, kendang ja oi pastor. Yo ya le di kon mong ai. Ya war no mogo. Imji jungji yangai na jongwe. Ama ya flower da. Aoba na lang yo. Pastor ba le zu jang ai. Uda liga zu ai. Pastor ba. Uda mo wo de na. I pastor ba he. Ana penau mathang ranja yang ro na la ja ai. Line tukwang bo ya. Teke, teke, kau. Imse tidoa shora la ingo yongli dongo. Mai, mja o. Tra sa ta malas kwang ya. Tongmia bilem bawa. La sengam dangi shi jomano ta la ong na ya. Wala langpong ya wala sengam dangi shi wala. बाहर भी ढेर सारे होता है। Koda aru soda? Aru wadang jung labo.